Noj peb Hmoob npaum kaub, noj peb caug na, peb coob tshaj plaws li os, lawv tseem kug li, peb tab tom yuav lwm tsiab os. Tab tom yuav lwm tsiab nim no. Coob kawg thiab os, peb muaj tsib rau yim xwb tab sis cov kwv tij neej tsa sawv daws qhov chaw qhov chaw kuj tuaj koom peb thiab os. Lwm sub na, lwm sub hnub no na, lub zos Muaj Xais Taib no lwm sub hnub no na. No yog tus a cas lwm sub ntag na. Lwm sub lawm na. Lwm sub nyob lub zos Muaj Xais Taib no. Sub roog sub ntsha, sub tsis zoo sub phem sub ntawd muab pov tseg mus rau xyoo qub, tos txais xyoo tshiab, tos txais xyoo tshiab. Peb lub zos no nim no Hmoob coob kawg nkaus li thiab na. Mus plaub ncig rov tsib ncig na. Mus plaub lwm rov tsib lwm na. Lus Nplog lawv tias pais xis kab hab na, pais xis hob kab hab hob. Pais pais pais. A cas npaub vaj pais xis kab hab. No na, au nab au ees na, suav suav, nyias suav nyias na, pais plaub rov tsib na. Lawv koj, nej mus kom tas phob mam li mus ncig tom qab. Pais plaub rov tsib na. Plaub ces yog mas. บรรยากาศ บรรยากาศ เฮ็ดบุญกินเจียงอยู่บ้านยายห้วยสะไต้เด้อ พี่น้องเผ่ามงเฮาอยู่บ้านยายห้วยสะไต้ มารวมตัวอยู่นี่เด้อ รวมตัวอยู่แถวนี้ ไปสี่กับห้าเด้อ โอเค tam sim no mus qhov plaub ncig lawm na. Qhov plaub ncig los yuav rov tsib ncig na. Qhov pleb, qhov xis hom pleb. Pais xis kab hab. Tam sim no sawv daws mus txwm plaub ncig lawm na. Mus plaub ncig lawm thib no yuav tau rov qab tsib ncig na. Mus plaub rov tsib. Tam sim no rov lawm na. Npas nyas kaj rov tsib ncig. Mus plaub ncig rov tsib ncig na. No, npas nyas kaj mus plaub rov tsib, mus plaub rov tsib ncig na. Tam sim no txwm plaub ncig lawm, tam sim no yuav mus tsib ncig. Xyoo no txawv kawg nkaus, muaj cov uas kwv tij Los Tsuas tuaj nrog peb lwm sub tib si thiab muab sub xyoo qub pov tseg mus rau xyoo tshiab na. Lom zem tshaj plaws, peb lub zos Hmoob puag ncig nyob Huab Xais Taib no lom zem tshaj plaws, muaj coob kawg na. Muaj cov kwv tij Los Tsuas tuaj nrog peb lwm sub tib si. No na, tsob pom lwm sub nyob qhov no. Tus a cas yog tus pem no na. No cov no yog cov lwm sub, sub roog sub ntsha, sub phem sub tsis zoo pov tseg mus rau xyoo 2022 tos txais 2023 no na. Xi hob lawm ib hob neeg. Nyeem phi thi no neeg. Hais kawg xab mav li os. Faub Xuan. Faub Xuan. Las vas na. Npaj nyas kas lwm tsiab nyob rau xyoo no. Khaum naij, khaum naij, khaum naij. Tus qaib lwm sub na. Qaib lwm sub.